Pan oedd Iesu'n agosau at Jericho, dyma ddyn dall oedd yn cardota ar ochr arall y ffordd yn clywed sŵn tyrfa o bobl yn pasio heibio. A dyma fe'n gofyn, Beth sy'n digwydd? Iesu o Nazareth sy'n pasio heibio, meddai rhywun wrtho. Felly dyma'r dyn dall yn gweiddi'n uchel. Iesu! Fab Dafydd! Helpa fi! Cai dy geg, meddai'r bobl oedd ar flaen y dyrfa. Ond yn lle hynny, dechreuodd weiddi'n uwch fyth. Iesu! Fab Dafydd! Helpa fi! Dyma Iesu'n stopio ac yn dweud wrthyn nhw am ddod â'r dyn ato. Pan ddaeth ato, gofynnodd i'r dyn, Be gai wneud i chdi? Arglwydd, dwi eisiau gallu gweld. Yna dywedodd Iesu wrtho, Iawn, gei di weld. Am i chdi gredu, rwyt wedi dy iachau. Yn sydyn, roedd y dyn yn gweld, a dilynodd Iesu gan foli Duw. Roedd pawb welodd beth ddigwyddodd yn moli Duw hefyd.